Hola, ¿qué tal a todos mis amigos customizadores? Bienvenidos a mi canal brantuningperu. El día de hoy voy a estar haciendo un custom con esta bonita Mayoret Porsche Turbo. Lo encontré hace un par de años, o un año más o menos, ahí cachineando. Está en este estado y vamos a ver en qué lo convertimos. Espero que les guste el video y sin más preámbulo vamos a darle el custom.